Ah, du fan inte lika rätt. Fish. Grant och tryck i det. Grant och tryck i det. Ingen pojer vill jag se. Jag fick mig fan om jag ska göra fyra vuxen nu. Ska jag etta? Elias, sitter långt på plats! Det där funkar skit. Det är med på Macca och lagledare i varje gång. Jag önskar hela ringen när det var liksom liksom kring mellan tränaren. Då hade vi sin tränare. Det var det samtliga spelare på bänken som svarade. Så han har armarna. Han står ju och håller i.
klemme av det livet etter kampen. Det var 14 eller 12, har vi ikke å si. Fish! Fish! Hva? Nei, det er jo 9-18. Nå lar det regne nå. Kom igjen da. Nå har jeg nettopp lært meg gang etter banen. Du har ikke stått riktig for 3 minutter neste. 3 minutter? 6 minutter? Coach på siden av med deg. Kan du
i den här bra formen när jag jobbar. Thank you.
sånn. Men hva er den turen? Hva som er det? Hæ? Er det at du bruker kibberen?
Avgjørelse fra Semon. Lagdagsspilleren skal avgjøre det hele, da. Ja, den sliter. Men Kristoffer må over 19 nå, sånn at han får banen, da. Ja. Nå, ja. Ja, faen, sånn. Nei, det er ikke det. Det er ikke lenger, da. Ja, ja, men hvis han spiller etter en gang, da. Ja, ja. Nei, det spørs ikke. Nå må jeg... Det er en sjanse. Spill igjen til Høyre. Sudden death.